cyese nkunda abantu bakunda ingwano ndanka abantu bakunda ingwano kabisa kuko ibibazo byose bitera ingwano ni ibibazo bishobora guterega umuti atagwanirinze kuba none kuburuhiro je mpanza numva uburuhiro mwicanye ngo biganiro kandi mugaruka kuri vya bintu mwari gukora mutaricana hari ibintu bidakenera ko abantu barinda kugwana si ngomba tugire evaluation ku bintu bimwe bimwe byagiye biravugwa mu minsi iheze turabe yuko hari coba carahindutse turabe yuko vyagumye uko turabe yuko atacigeze gihinduka ivyo byose nivyo turabira hamwe mbere yuko ntangura nagomba ngira ico mvuze kuri iri jambo umukuru w'igihugu aheruka kuvuga ni jambo ryiza cyane ni jambo ry'ukuri naho ukuri mu banyapolitike w'u Burundi ari gukeya cyane uze ati yankurunuka intambara ati ntiyifuza intambara ati ntiyumva ukuntu abantu barinda bashikaho bagira intambara ivyo nonekara bikononekara kandi bari kwicara bakavugana kuri ibi canke biriya bakabikosora amaraso ataraseseka iki ni ikintu nanje numva iki nanje niko ndagitahu basha najewe mu buzima bwanje nta ntambara nshigikiye kandi n'undi muntu wese sinibaza yuko yoshigikira intambara kuko intambara idatwaye agatwe kiwawe itwara agatwe kumukunzi wawe itwara agatwe kuwawe ugapfana intuntu reka njije mu itangazo ntihagira umuntu azosubira kundondera kuri ya nimero nahorana inimero vy'imfata kibanzo ushobora kundonkako ni imbere yuko ndonka iyindi nkoresha tubandanye ariko none kugira ngo abantu barinde bagira imitima yo kuja mu ntambara yo kwiyumvira intambara biba vyagenze gute ndakunda ukuntu umukuru w'igihugu asigaye yigisha akoresheje Bibiliya mbega ivuga iki kuri bino bintu intambara ziva kuki voilà imishamirano iva kuki indyane ziva kuki ibi tubisanga mu gitabo ca Yakobo mu gice ca 4 guhera ku murongo wa mbere voilà ni iki gituma muri mwebwe haba imishamirano voilà mbega imishamirano intambara ntiziva mu vyifuzo vyanyu vyo kwikunda voilà gusumvya abandi ibintu byose mukagomba kwiyegeranirizako voilà aho niho hava intanduruko ibintu byose byari gufasha abandi ukigungirako ibintu byose bikononekara wewe bya bindi wabishize mu mufuki wawe ugomba ko byose biguhererako aho niho hantu hava intambara iyo bimaze kugenda uku aha niho bamwe rero baca bakura akigira mu ishamba bagiye kukugwanya kubera iki wakomantaje umutima intambara iva mu gukomantaza imitima kwa bamwe aha rero nibaza ko ntanze umuco ubuzima tubayemwo kino gihe mwese murabubona ubu nta kinyegezwa na kimwe kikirimwo ikintu kibi cyane gusa nuko turiko turamenyera ubuzima bubi tubayemo ivyo biriko birashika nukuvuga ngo hariho umugwi w'abantu bari ku butegetsi bariko bariyegeraniriza ko ivy'igihugu vyose abandi nabo ibice birenga 80% bamerewe nabi batubitse uwavubi imbere y'abene gihugu kuronka amaraso y'abene gihugu mwarariye mwaranezerewe nibaza yuko ubu mutagirwara kwashi tugarukana ibintu ku murongo nari ntimwahimvye ntuzeho miliyoni zirenga 40 ku mwaka mwibaza amadolari ntimwahimvya
muzohaga ryari mugamaye n'abakoreshwa na Shetani ntibahaga. Abantu bagize bati tuganire, abari ku butegetsi bati twebwe tuguma twirira. Voilà, abandi nabo bati none mwobandanya mugira ivyo hanyuma natwe tukarera amaboko, reka natwe tugende mwishamba tubakure ku butegetsi. Mwaramaze abanyagihugu, murisha abanyagihugu, muratembagaje igihugu. Abandi nabo bati genda tuzobagwanya mpaka, ntimushobora kudukura ku butegetsi, mudukure amata mu kanwa. Ivyo rero nivyo twibereyemwo kino gihe. Mbega uri umurundi ucushigikira nde? Ucushigikira bari ku butegetsi ko ari bo bariko barakora neza, bariko baragira ibintu hejeje kumva, tubayeho nabi, ntitugira igitoro, ntitugira amatara, ntitugira amazi, ntitugira n'icepfo n'icaruguru. Voilà, ushigikiye abariko baragwanya ubutegetsi, abagomba kubukuraho kubera bunanije abanyagihugu, ushigikiye nde? Voilà, aha naho utompa inyishu iri kerere, ahagwanira imfizi zipfa ubugabo, ibikere nivyo bihahonera, canke ivyatsi nivyo bihahonera. Murumva rero abanyagihugu aho tugorewe, turi hagati y'ivyo bihangange muri leta. Voilà, ivyo vyiba ubutunzi bw'igihugu ntibikomwakomwe. Voilà, nabo bagwanya iyo leta bagira bati abanyagihugu murabatekuje, abanyagihugu mwarabishe. N'umukuru w'igihugu murumva avuga ati abanyagihugu kununuza amaraso yabo. Voilà, ubu twebwe abarundi n'ukuri bariko baratununuza amaraso, n'ibintu bigaragara. Voilà, ubu amaraso barayamaze bayanunuza, ejo dushobora kugenda ata maraso dufise. Voilà, umuntu akikubita hasi, murazi ingwara y'ugukena amaraso. Voilà, abaganga muca mubibona abantu bagenda bayikubita hasi. Reka ibi ndiko ndavuga bituma umuntu yikubita hasi, mvuge ko ari ubukene, mvuge ko ari yanzara, mvuge ko ari bwa bushomeri, mvuge ko ari kwa kubura ikina kiriya. Ivyo bituma ubuzima bw'umurundi buhagarara. Ubu rero ingorane iri kwiraba kandi ikomeye cyane, ibabaje cyane, ubwo buzima bubi nk'uko turiko turabumenyera, kandi n'icyaha kibi cyane, n'ikintu kibi cyane gose. Nuko abarundi batokwemera kumenyera ibintu nk'ibi. Ne faut pas vraiment habituer à une telle situation. Igihe situation nk'iyi uyimenyereye, nukuri nababwije ukuri ntayuvamo. Ucuca kimwe twita muri coaching zone de confort. Murabona ingurube yibereye mu vyondo, ingurube yibereye cyangwa ifi yibereye mu mazi, andehoro y'amazi cyangwa andehoro y'ivyondo ku ngurube, yumva ko atamundi buzima bubaho. Nibi bintu rero vy'ibibazo tubimenyereye ngo tubimenyeye, nenda bahakana gasanzwe. None kuva mu kuva muri 2020 atagitoro kihari. Nturako twabimenyereye. Murako twabimenyereye. No faut pas kumenyera ibintu nk'ivyo n'amakosa. Ahubwo ni turefreshise ingene byo kubivamo. Abatware bahari batari capable kurefreshisa, twebwe tubafashe. Kuko nabivuze bajya ntibari hajya ku bwabo, bari hajya ku bwacu. Umva ikena ry'igitoro twarimenyereye, ikena ry'ibi na biriya twarimenyereye, guca mu mabarabara mabi twabimenyereye, ubukene twabumenyereye. Voilà, hari umuntu yavuze ati iyo uryama iruhande y'iyarara umwanya muremure, uratebuka shika yaho iyarara ridasubira kukunukira. Utebuka ryumva yuko rimeze nka parufe, canke naho ntihagire ikintu na kimwe bikugira. Ibi rero n'amakosa akomeye cyane. Rero bimaze kubukwa, abari ku butegetsi aho kumva amarira y'abanyagihugu, bagakomantaza imitima, bakaguma barya b'abanyagihugu, bakaguma batwara utwabo, ivyari kubafasha akaba ari bo baguma babikoresha ku nyungu zabo. Abanyagihugu ngaha boca bakora iki? Boshigikira ya migwi iri mw'ishamba
boshigikira leta, boguma bakomera amashi leta. Mu gihe ibintu bimeze uko, abanyagihugu batakironka ayo bacira n'ayo bamira, bica bigenda gute? Iki ni kibazo dutegerezwa kuronkera inyishu. Reka rero nerekane aho mpagaze. Nama nabivuze kuva kera. Jewe sinshobora gushigikira inyishu iza kuza ari uko amaraso abanje guseseka, kuko bariko bararya abanyagihugu bavuga bati twebwe ubutegetsi ntidushobora kuburekura. Abanyagihugu baragomba bapfe bose. Voilà. Abari mw'ishamba nabo bakagira bati twebwe dutegerezwa guhindura ibintu, ntibishoboka yuko aba bantu baguma bakora nk'uko. Ivyo navyo bigatuma abanyagihugu bahahonera kwa kundi nyene. Ubu abanyagihugu ntibashobora kuja mwibarabara ngo bashikirize ikiri ku mutima, ngo bagire imyiyerekano nk'uko twama tubibona ahandi. Ivyo ntibishoboka mu Burundi. Umuti none woba uwahe? Ubu turakeneye ikintu kidushikana ku nyishu y'ibibazo turimwo, ata amaraso asesetse, atakuja mwibarabara bibaye. Voilà, kuko ubu wohirahira akaja mwibarabara yoca araswa. Ivyo birazwi. Cyo rero uno munsi nagomba mvuge ko nagomba turabire hamwe basi nuko nugerageje kubahanura bashobora gukorera ku mpanuro abahaye. Basi twofuma tuvuga duti ego basi biraboneka yuko bazoteba bigenga ubuntu. Umushinga ntahe Gabriel Rufyiri atwara Orikome mu misi iheze aherutse kwerekana ingene ubuzima bw'abarundi buteye ubwoba kino gihe. Ivyo bintu abarundi sinzi barabishimye, kuko yavuze uko babayeho, nta kintu na kimwe yabeshemwo. Ibintu by'imiti uno munsi mwari muzi yuko bantu bafashwa, abantu bafite mituwele uno munsi ntashobora kwivuza kuri mituwele ngo arondere umuti. Ndabeshe simbeshe? Ewe ndabeshe abamenyesha makuru. Niko bimeze uno munsi kugira mituwele. Je ndazi umuntu yahevye akazi mu ndwi iheze, yahora akora muri education. Uyo muntu yagiye kuvuza umwana wiwe, avuga ati jewe umushahara wanje mpembwa 350. Agenda kuvuza umwana acabura umuti, ararondera umuti wose arabura kuri mituwele. Ugiye barekana mituwele ntibawuguha, mugabo uvuze ubanza kuvuga uti ni mu uyo muti, hanyuma ukajana mituwele mu nyuma. None mwebwe ivyo bintu bishoboka byumvikana? Abantu bivuza bamwe bafashwa bagwaye mu mutwe kwa Rujana uno munsi barahagaritse. Sizi ko byo mwari mubizi, barahagaritse kubavura ngo leta yoheraniye amafaranga menshi nibabanze babariye. Aba solidarite uko nyene, mituwele uko nyene. Nari mwumva ico gihugu turimo kimeze gute? Ico gihugu turimo kimeze gute? Abashinga amateka barihe? Ndasubiye kubaza ndasubiye guhamagara. Abashinga amateka barihe? Barihe bantu b'Imana shengero muri hano. Ingingo 39 y'ibizwa shingiro n'izindi ngingo nyinshi bimwe bita bimwe y'amakonvansi Burundi bwasinya buravuga neza duhere kuri ya Pacte International relatif aux droits socio-économiques et culturels. Iravuga ivyo leta igomba gukora n'ingene igomba kubikora. Kirazira mu gihugu ko hari umuntu abaho adashobora kuronka ivyo akenera hari leta. Kirazira. Iyo ni declaration igihugu casi n'amasezerano igihugu casinye. Iyumvira abantu badashobora kwivuza. Numva ivyo bintu bisha bigenda gute? Kuko ndako ndava ko mu gihugu atakintu bita classe moyenne kibaho. Ata classe moyenne kiriho rero. Navuze ibintu byiza classe moyenne bica bigora kuduza umwimbo. Umwimbo ntushoboka igihe abantu batariko barakora uko bagomba gukora. Bajya ntibakorera president, bajya ntibakorera umushikiranganje, bajya bakora abanyagihugu. Kuko ndabigarutseko bajya bahembwa amakuru n'amatagisi yacu y'abanyagihugu. Tuba byumva no mukuru w'igihugu n'inzego zose zihembwa amakuru n'amatagisi y'abanyagihugu. Twebwe turafise itegeko n'uburenganzira bwo kubabwira ikitubabaje. Turafise ubwo burenganzira kuko hari igihe abantu batavyumva cyangwa bavyitiranya. Rero jewe nibaza yuko tugomba gukora ibintu byose bikwiye kugira ngo iki gihugu kive muri kano kaga turimo. Le pays est en crise. Il faut que tuvyumvikana. Igihugu kiri muri crise économique. Igihugu kiri muri crise économique.
iyumvire tugira tumare imyaka 2 imyaka 3 abantu badashobora kwiyunguruza abantu badashobora kuzana ibintu mu ndwi iheze je naronse umwavu mukeya w'abantu turiko turafasha ruguru kugira ngo ibintu byo gusaba bivemo uyo mwavu nagenda babwire ko twarona ingene tuwukura mu kibanza urimo kugira ngo ushikire turabura kopo imodoka yahora iriho amafaranga 50 kugira ngo bizane twayishima amajana 5 none mu ibintu byo genda gute nico gituma dusavye abashinga amateka dusavye inzego ikindi naco muhuza mbega umuhuza ari yagiye umuhuza yagiye mugende murabe remission z'umuhuza ajeje gutora umuti w'ibibazo hagati y'abene gihugu na leta umuhuza ari c'est pas possible byo biye voilà sinokwirirwa ndagaruka kuvyo yavuze vyinshi cyane ariko ivyo yavuze byose nta muntu numwe yamuhinyuje no kuvuga ngo yavuze ivyo tubayemo voilà hariho rero ivyo yahanuye leta ko yokora kugira ngo itezurira abanyagihugu voilà ivyo rero nivyo tugomba turabire hamwe mbega leta arico yoba yarakozemwo leta arico yoba yarahinduye omwe kugira ngo ubuzima bw'abanyagihugu bworoherezwe buhinduke mugabo nta kundi nukuri jewe ndabisavye nubu ndasubiye gusaba niba dufashe bumve yuko ibintu bitameze neza mwese ndisuri nta numwe bitagubwira bashike ngakire vuba ngahafa nta numwe bitagubwira gushika ngaha ibi bintu rero nukuri ntagira abantu bizanamo politike y'abagomba ibibanza nta politike irimo ni ibintu by'ubutunzi ibintu by'ubutunzi navyo ni scientifique ibi nta politike irimo kuko abantu bashaka kwizanamo politike twebwe nta politike turiko tuvuga ibintu biraba igihugu rero mu ncamake ibintu tubona byo gukorwa ubwa mbere umukuru w'igihugu n'abadatabaranye akure berbe mu biro byiwe ayisubiza aho yahora yigenge kugira ngo no tudovize duke tuhari dushobore gutangwa hakurikijwe amategeko ntibize biratwagwa n'abifise gusa kuko nivyo bihari byo tubona ico ni cyambere voilà ico cyari cyambere ico coba kirahindukaga yemwe voilà inyishu ni oya biracari kwa kundi nyene kigira kabiri nuko amafaranga yose hari amadovize yotunganywa ku buryo bugaragara tukamenya bayaronse bakaba publier abantu baronka amadovize niba publier bamenyekane kubera ko babanyegeze murabona Sopebo iri kuratanga igitoro iravuga iti station naka yaronse igitoro abantu bagende banyu station naka yaronse igitoro ni bagende banyu none yavuze iki kutubwira amafaranga dufate abagiye kuzana igitoro hanze baronse n'abayaronse bari uye ngo tubikurikira habuze iki murumva hari aho berekana abo bantu baronkejwe amadovize ivyo voilà cisha mu murongo bibandanya mu gifuri kwa kundi nyene habuze iki erega ni question de la transparence et de la redevabilité nibabipubliye kuko biri muri bya bintu twita gukora ku mugaragaro batabipubliye ngo bavyerekane bica biboneka ko hari ibintu banyegeje bariko barondera gusahura ibi none byo gusahura ninde yo bihakana ko bitariko biraba turabona ko Sopebo kememe isa nuko utari nangaha ntabona kwiri ngaha cyane muri iyi minsi turabona yuko haza n'ico gike bega ico gike coco kirijere gute iki gike kiza ubu turabona ko kiza amasasyo turayabona ariko ki très mal géré uti ibintu bifirahe barakubwira yuko hajiri iti 5,000 kandi abantu bahagira kamwe hari naho batanga amajeto aho niboneye ugaharuti handitse 35,000 kuri gitoro pass 35 litre ugwije na sakarani ni 4,900 uti ni visa pe mugabo ngo bivuye muri Sopebo canke bivuye he iyo 3,500 sihuye n'ivyo jeto batanze 4,900 bahinduyemwo kuronka 20 litre abantu bakibaza ko hari handitse 35 ihuranye n'amajeto batanze ico kindi kisigara kizakujahe aho ndabazitanga ahandi naho batibandazitanga bakagera igihe kubera ko burya budandaje muri ico n'amasitasiyo ashobora kuba bikorera ko
uti kiraheze abantu bakagira imyidodombo aha kiraheze aha kiza giheze nagoma nsabe sosiyete ijejwe ivy'igitoro ikorane n'aba batanga igitoro barabe ngene bujira de manière sereine et équitable cy'igitoro nariko ndibaza ncigiye kure yuko Sopeba yo station 25 aza yotanga yonyene amajeto par rapport à la quantité yatanzwe ikakurikirana yuko abo sakomye baza kuronka ico babandikiye umwe ico kihari gitangwe neza ntibigire imyidodo. Voilà, murumva yuko gusahura kubandanya abantu baje mu mamisyo hanze no kuvuga zijya ngendo zigirwa hanze nuko bozigabanya hakageba ingendo bateza kutubwira ibintu twarose mu mwenyuma twumvikanye nuko abatwari kujya bashaka kwa aeroport n'abandi bose bodufasha bakaza baratubwira ingendo bagiyemo kuko n'uburenganzira bwacu n'ubu ndabivuze kugira ngo izo ngendo tumenye ko ari ingendo by'ukuri zigira akamaro igihugu ntibibere ibintu byo kwizungurukira gusa. Aha ikintu cavuzwe cyane mu minsi iheze ni ingendo umutambukanyi w'umukuru w'igihugu yagize muri Amerika ajanye nabo muri famiye bose n'abaruguru bose murabona yuko ari umuryango munini cyane. Aha rero umuntu acayibaza ati none bagiye ku mafaranga y'igihugu canke bagiye kwiwabo. Umva rero nko mu gihe bibaye nk'uku bakagenda ku mafaranga y'igihugu kandi igihugu kiriko kiraca mu bihe nk'ibi mu bihuhusi nk'ibi by'ubutunzi. Mu gihe bibaye nk'uko ku bategetsi bakomeye b'igihugu iyumvire nk'abari munsi yabo nabo aba bategetsi nibo batanga akarorero kaba keza canke kabi. Mwiyumvira nimba babikora bavuga bati ni vyiza n'abandi baca babikora nk'uko voilà mwiyumvira rero aho igihugu gica gishika. Umuti uroroshe cyane mugabe ikintu kigubibuza ni inyungu zaho bikabana nuko leta yokora ibishoboka byose iyi soko y'amadovize yo mu kinywabi yovaho kandi ugira ngo iveho biroroshe leta yonyene abari muri yo babiri muri byo ni babivemo bare kudandaza burya bovamo ndababwije ukuri isima niyo subira kubura naho yobura yofumize kwa kaboneka ibitoro nuko nyene haba hari bike mugabo hakaba transparence kuko ikintu kigora nuko cyo bakorera mu muco none ninde yoza kuvugisha umugeneral ariko aragira byo genda gute burya bwiza ko byoshoboka. Voilà, ibi bintu mubona biriko birakena vyose bifukamwe mu nda n'akagwi k'abantu bakomeye bari hejuru. Voilà, ibi nivyo nibo babifashe mu ntoke nukuvuga ngo vyose vyononekara kubera abo. Mwibuke ivyo John Maxwell yavuze ati vyose bipfira canke bikirira ku burongozi. Ikindi naco mbona gikwiye nuko leta yokora uburyo n'ubuhinga amafaranga ayatwaza kuronka nuko hoboneka ikintu twita a système rigoureux de rapatriement kurapatria amafaranga. Murabizi neza ko ibintu byose dushora nk'inzahabu amafaranga atagaruka. Hari kindi gikomeye nuko muri leta ukora ibishoboka byose bagasaba ideni y'amamiliyoni amajana 5 y'amadolari 500 millions de dollars. Igihugu byandika ibicana kiretse abagihagarariye badafise capacité n'ingufu zo kugira icyo bita negotiation. Nibarondere abantu n'ibihugu bashoboye kutugurana ayo mafaranga kugira ngo dushobore kwikenura ku bintu bimwe bimwe. Ubu byo bikozwe ndemera neza nuko babaye transparent n'uborondera iryo deni y'imiliyoni amajana 5 hanyuma bagaca bashiraho uburyo bukwiye bwo amafaranga atunganywa neza. Jewe ndemeza neza atagitoro cyo subira gukena ubu uya. Voilà, reka ngeze no ngaha ibikuru
yabivuze mu vyo aheruka kuvuga. Ikintu mwebwe mubona coba carahindutse ni cahe? Ubu leta mwoyiha amanota ngahe aho mwovuga muti nukuri turavye ibi bintu biriko birakogwa aka nakigoro kadasanzwe, leta twoyiha amanota aya a kwijana, iriko iragira kigoro kadasanzwe. Ibi turiko tubivuga ku mugaragaro, apana vya bindi vyo guca umuntu ahindukira ngo yangwa abo bariko baravuga ivyo bintu ngo nabasi b'igihugu voilà, ngo abo ntibakunda igihugu na gatoya voilà. Uvuze ku bintu nk'ibi basha, izo nizo mvugo zica zivugwa. leta n'uno munsi ntabwo irashira mu ngiro, kuko harimo bita traçabilité minière. Mugabe ivyo vyose no ndabizi intambamye niziye nuko babirimo abantu bakomeye, hanyuma kandi usanga basuma aribo bagomba gusoma imbere y'abandi bagaca bagira ingufu, hanyuma ibintu by'igihugu bigaca bigora ikibahagarariye. Iyo niyo ngorane nyamukuru ikunda kuba. Hanyuma nuko leta yo kwakserera yokora mu maguru mashasha ibiganiro hagati y'abafasha Burundi nayo. None nk'ubu je no babaza kubera iki FMI yatwemereye amafaranga uno munsi hamaze kuba deblocage rimwe amakuru dufise, ayandi yose n'uno munsi byaranse yuko ayo mafaranga aba debloqué. Mugabe ivyo murabizi neza ivyo bafatira ko bajya abantu Banki Mondiale na FMI bafatira kuki n'abandi ba partenaire ikintu bita intwari bereye, la gouvernance et la transparence. Uno munsi rero twe amakuru dufise nuko ajya amasezerano bagiraniye mwese mwabonye ashobora guhagarara umwanya wari wose. Kubera iki? Kubera hari ibyo leta yoba itigeze ikora barahisabye. Twebwe turakeneye umuco, kuko nunda bisubiyemo, turakeneye umuco wukungene ijya convention FMI na leta bagiraniye igito bitari koraja mu ngiro. Hari ingorane nyabaki, hari kibazo nyabaki, turabikeneye kuko mu bintu bituma amafaranga ataboneka nico kirimo. Hari abantu bavuga ngo yangu igihugu nizoteza imbere n'abazungu ngo nigizoteza, nivyo ndavyemera nanje. Mugabo nagira ndabibutse yuko inyuma y'intambara ya kabiri y'isi yose Uburaya iyo batagira ikintu bita plan Marshall, uyo Marshall yari umushikiranganje ajejwe ivy'ubutunzi muri Etazini, iyo atabawe Uburaya n'uno munsi ntibaburagira aho bugeze no munsi. Nukuvuga rero nta muntu numwe ashobora kuvuga ngo ashobora gufashwa n'ibibaho, ahubwo wowe ufashwa ni wowe ugomba kwiga ivyo bagufasha ingene ubikoresha. Ko niko bigenda rero. Ibi bintu birakomeye navyo kandi birakeneye umuti ukwiye. Ikindi nagomba kuvuga ni kubijanye n'imigambi ya kazoza a long term, kuko ivyo byose biri mu bintu bifasha kwejo dushobora kuvuga kugira ico no kwita esperance canke espoir, ivyizigiro n'ivyizero. Ubwa mbere nuko murazi ko hariho ibintu by'ama contrat minier biri envie. Nk'ubu hakwiye guca haba acceleration y'ibintu bijanye no kusinya no kurokrita mu buryo transparent firme canke societe yo ko exploiter nikere n'ubundi butari. Mugabe ivyo tutaragira ingufu na administration ikomeye ntibizokunda. Nirinze kurangiza aka kantu mutarakumva. Voilà. Murazi yuko isoko riheruka guhabwa societe isoko ry'ubutare leta iheruka gutanga, murazi yuko vyateye amajambo menshi aho iyo societe izotwara ibice 80% leta ikaronka 20%. Ivyavuzwe mwaravyumvise sinokwirirwa ndabigarukako, bavuga bati none iyo societe vyagenze gute ko bitaciye mu muco.
aha murumva yuko Gabriel Rufyira bivuze ati ivyo vy'ubutare ni mugobe mukure mu mutwe tutararonka inzego zikomeye voilà ati ivyo ntivyokunda mugabe ivyo tutaragira ingufu na administration ikomeye ntibizokunda wamenga arabizi none mubona vyarakunze ntari vyaciye biba ikindi naco nuko leta yosubizaho ya ngingo yo gukuraho amatukutuku amakinga n'amamoto bayikureho kuko neganda babwire ko bijya bintu biba mu Burundi honyene gusa kwisi genda umuntu agenda isi nta namwe kwisi ndabona afatwa ingingo nkaziya zitiyumviriwe ndabisubiyemo ijya ngingo nigeze yumvirwa na gatoya nibakora ibishoboka byose ijya ngingo isubigwemo kuko bizoza gufasha ibijanye nuko abantu biyunguruza voilà mumbabarire niki nari ndacibagiye ariko iki gisabo coba caragiye mu ngiro mu ndabira indi cyanyuma mwibijanye n'ibyo kuva mu maguru mashasha nuko leta yokora ibishoboka byose ikadisponibiliza ikitwita ifumbire kuko ifumbire ritahari nta bintu bizoshoboka ntibikunda kuko isi isa niyatitutse okay mwavyumvise ataburyarya burimo mu bintu yari yasavye yuko vyokorwa kugira ngo akajembegeti turimwo tukavemo mubona hoba hakozwe ibintu bingahe kwijana murashobora kubivuga muri komantere ikindi naco ibi ni vya akuru terme kujanye na inflation iduga ry'ibiciro amwaye terme ni ikintu kimwe cyonyine twavutse igihe cyose mu gihugu cy'u Burundi hatazoba hari ikintu bita classe moyenne ni kuvuga abantu bari hagati na hagati hakaba hari akagwe k'abantu batunza cyane n'abakene bagose hazokwama hari injyane n'ibibazo mu gihugu arico gituma dusaba leta kandi jewe nico militi byose nkora nabo turi kumwe nuko twipfuza yuko hava ubusumbasumbane mu bantu iki twita les inégalités sociales akagwe k'abantu bakeya batunga cyane n'abantu benshi bakena gose nta mutekano nta mahoro nta butungane bwa mwico gihugu nibishoboka we babona bayeho neza ubu nabakabona bayeho nabi ega no bariyumvira baraza ubwenge wibaza ko abantu ibyo bintu bizobanezera ntibizonezera na gatoya oya nico gituma bagomba kurukira bafungura ivyo rero nta wundi muntu abikora atari leta naho nayibwiye nibige gutubikwa vuba nitubone bagendera mu modoka zibitangaza mugihe abanyego bariko barahwera murabizi wa mugani uri muri Bibiliya bavuga ngo ugomba kuba umukuru w'abandi nabanza be muto mwari mutwe baze kwerekana ubutunzi bwabo baraze kwerekana ubutunzi bwabo none ndagira bisubiremo baze kwerekana ubutunzi bwabo kubera batemera kabanye gutubabaza la redevabilité kuko nabivuze bajya ntibari hajya ku bwabo bari hajya ku bwacu nimwe bavuga ngo urumva ngo mwamavumbuka imbuto ngo urumva ngo mukuru ari hajya bakirazira kuvuga hari n'ugeze kubimbarira yamuvugize umukuru w'igihugu ico gihe yitwa Leonidas Habyarimana Imana mbwiye nkuru nziza ico gihe yari yagiye mu Bushinwa hanyuma atwara amafaranga menshi tuvuga tuti amafaranga yatwaye ntashoboka nibatubwiye yakuye ngo nongo kirazira kuraba soko munwa so wa wapi no bajya n'abakozi bacu turabahemba ze tuvyumvikane turabahemba batabizi bavyumva babimenye twebwe gusa rishobora kirazira ko tubabura isuri kandi ivyo kirazira mugabo tugomba kubabwira ukuri tukoresha kimwe bitara franchise kuko igihugu ni ciwacu twese kiguye mu manga turwayo twese kandi turahomba abarundi rero nibige kuruvandika uburenganzira bwabo amateka arabitegekanya ravu ingene uburenganzira bugwanirwa buharanirwa birazwi biratomoye ige kuruvandika uburenganzira bwabo amateka arabitegekanya ravu ingene uburenganzira bugwanirwa buharanirwa birazwi biratomoye hariho umuntu amaze iminsi yamamura ngaha mu Burundi akomeye cyane umuntu yitwa Rufyiri amaze iminsi yamamura ko Burundi bupfuye
navuze byinshi sinzi ko nobiheza reka turaba document kuko ni byinshi cyane twavuze kugira ngo turabe ko twotanga ibintu byokorwa byinshi bishoboka kugira ngo hashobore kuba ibi bibazo turimo bishobora kubivamo kuko tutabeshanye turi muri crise none ndabisubiyemo crise tubona kwigoye yuko arakumbuye no kuvuga iyo yavuye naragiye ndamwihweza ndaraba amagorwa twagowe nta rusiri twagoranwe wewe yari amerewe neza arya akaryama natwe turaba mu bisaka imvura itunyagira butwirira ko budukerako none ubu hageze aho natwe twonezeranywe nawe amero yamufashe ashaka kwisubirira hamwe yarari natwe turiko turaturatura undi bene wacu izi nyungu nizo zituma abenshi mu bari ku butegetsi batwita abansi b'igihugu kandi n'abandi bantu ugasanga bariko barabafasha kutwita abansi b'igihugu murumvise ingene bimeze iyumvira umuntu ariko arihanagura kuya hanyuma ukaja kumubwira bagabe ibi bintu ni danje akubwira ati ahubwo wowe uri umusatsi izo nyungu zabo rero nizo zigejeje igihugu ngaha voilà abarundi rero ntitwoguma turenganywa dufatwa nabi ngo duhore dutegerezwa guharanira uburenganzira bwacu twemererwa n'amategeko inzira zose nziza zotuma atamaraso aseseka zotuma atavyononekara tubwirizwa kuzicamwo kugira ngo dukemure ibibazo umuntu nawe avuga ngo uvuze ibi aba ari umwansi w'igihugu arabe neza abanza arabe neza yuko ibiriko biraba atoba abifisemwo uruhara kuko ushigikiye abariko barabikora nawe uba uri umukomplice uba ufadikanije nabo ngarukanye iki cigwa kugira ngo tugire evaluation turabe yuko niburi aba bantu bikubita gashi bakavuga bati turamaramazwa n'akabi twakoze reka duhindure rero umwe wese arashobora gutanga amanota ku vyabona vyahindutse kwijana ubona wotanga amanota ngahe imana nibahezagire rero twibananize gwa rugendo rwacu maze tugaruze umunezero satani yatunyaze ntitugire akamenyero ntitumenyere ibintu bibi turimo ahubwo duharanire uburenganzira bwacu